ico nosaba ubwa mbere tuvaha twiyongeje ingoga tuje ku kivi kandi ku bisata byose by'igihugu. Novuga nti uno munsi dushwabature abarundi bose guhera kubakorera igihugu n'abikorera ivyabo, ntidusubire kubona ikinebwe tugiharira ivomo. Dutegerezwa kuja ku kivi twese, haba mu vy'indero murereke abigisha bamwe batonda saa 4, hanyuma tuze turabe amanota bazobaha. Murazi yuko mu mategeko agenga akazi mu Burundi urose amanota mabi inshuro 3 cutaha. Abadakora duca tuja kuraba amanota babahaye, hanyuma batuvire mu nzira, haba mu buganga, mu by'ubuvuzi, habe ibikorwa byose by'iterambere, haba mu burimyi, tubarereke kuko nibo bakorera igihugu naco ni twebwe nyene. Umugambi uri ku butegetsi nababwiye yuko ari wo soko y'iterambere ry'imirimo, ibikorwa byose, imigabo n'imigambi irangurwa mu gihugu. None rero ubu ni mwebwe bagenduzi. Umugambwe uhejeje guha imigambi igihugu uca uhindukira ugaca umugenduzi mukuru wo kuraba ko ya migambi iriko ija mu ngiro. Nagenda basabe rero ko umugambwe ari wo mugenduzi wo kuraba ko imigabo n'imigambi y'iterambere y'igihugu iriko irakorwa. Nanje kabari jewe mwashize imbere ku mutwe w'igihugu kugira ngo abari jewe ndabarongora. Ndabasavye nanje mumbere amaso n'amatwi, umugambwe umbere amaso n'amatwi. Mu Burundi tubishatse abagumya banga bose bavuze bati dukore, abagumya banga bo hatambikiza hose kuko ndazi yuko mu Burundi nta hantu na hamwe tworonka ahantu hangana ni hegitare hatari umugumya banga. None ikibi cyo hakorerwa gute? Tuhatambikize rero ntihagire ikibi kizosubira gukorwa ngaha muri iki gihugu. Umwe wese agende agiye kwigisha iwe mu ntari we yuko abagumya banga tuhatambikiza hose, ntidusubire kumva ikibi gikorwa muri iki gihugu cyacu, hakorwe vyiza gusa. Ibinebwe twigwanye, inkozi z'ikibi tuzigwanye, tuzishengeze, tugwanye abarongozi b'ibinebwe nabonona itunga ry'igihugu, babone yuko atakibanza bagifise mu Burundi. Kandi hajya ntibigoye ingene tugwanya ivyo vy'ibiturire kunyonora itunga ry'igihugu canke akarenganyo. Umuntu yarenganije agacabura hahonyora mu bantu, ahonyoye bavuga ngo ehe wa wundi yarenganya naka, ahonyoye ngo ehe wa wundi yarenganya naka, none azokwemera afungirwe mu muhiriwe? Azoca biheba. Tuze turashengeza tubaharira ivomo abakora nabi. Nabonye mu byo mwize mwararavye imigambi ingere itera imbere mu makomine. Nanje ndabatumye kuko namwebwe nabonye ko mwabivuze. Mugende mu makomine yose murabe imigambi yose yarihiwe amahera ntiyakorwa. Imigambi yose mu makomine yamaze kurihirwa amahera mugabo ntiyakorwa. Abo bari bajeje kuyikora bategerezwa kuyikora ku nguvu. Batayikoze tuzoraba izindi ngingo zishoboka, amahera y'abene gihugu ntashobora kugenda uko.